Ini menurut kaidah usul fikih. Khitab ada dua, taklif dan dhamir. Nah, khitab taklif yaitu suruhan Allah yang dianggap berat oleh nafsu orang mukallaf. Contoh nang mudah. Setiap orang mukallaf disuruh mencari nang halal. Kepada nafsu orang mukallaf mencari nang halal itu berat. Nang paling nyaman mencari nang haram. Rentan bunga dan riba ada apa? Rentan bunga dan lain-lain daripada riba seperti berjual emas berutang-utangan atau berjual barang ikat-ikatan di sana ada mengandung emas, mengandung ribawi. Bayar emasnya kontan, intannya itu berutangan, berapa kepada si nafsu. Tapi kalau akal, perintah Allah itu paling mudah. Karena setiap perintah Allah di situ kemaslahatan untuk diri yang mengerjakan. Sekarang rentan bunga seluruh dunia saja. Jadi kalau kita membuka masalah ini banyak musuh. Sebab kebanyakannya orang-orang yang memingkut kitab ini memberikan dalil membolehkan. Sedangkan dalil yang membolehkan itu dhaif. Adapun dalil yang tidak membolehkan itu mu'tamad. Jadi setiap kita membaca kitab yang mu'tamad banyak musuh. Tujuan orang-orang yang membungakan duitnya itu adalah supaya sugih. Tuhan menyatakan, yamhaqullahu riba. Rentan dan bunga itu menghabiskan duit yang ada. Padahal tujuan kalian untuk menambahi duit. Sekalinya ujar Tuhan menghabiskan. Macam apa supaya duit yang ada bertambah? Wa yurbis sadaqah. Rancak-rancak bersedekah, orang susah. Apabila rancak bersedekah, sekadar kesusahannya akan digandakan Allah. Sekurang-kurangnya satu diganda 10. Man ja'a bil hasanah falahu asyru amsalha. Tapi si nafsu menganggap kalau aku bisa duit sedikit diberikan makin sedikit rugi aku nafsu saja. Tapi kalau akal Tuhan memadahkan di sedekah situ kekayaan di riba rentan dan bunga ini kesusahan yang habis-habisan lalu. Niscaya si akal tadi terima kasih kepada Allah yang memberi petunjuk. Sekarang rentan dan riba bukan hanya lagi di kota, di kampungan sudah, di pasar orang berjual sayur sudah bangkali. Jadi kita hendak menukar sayur, keempat sayur orang yang berjual sayur modalnya riba. Menukar di kampungan, benda-benda di kampung, modalnya orang kampung sudah riba juga. Kalau kita bujur-bujur sekarang menjalankan agama Allah sesuai apa yang dikatakan orang baharirun kita, memingkuti iman di akhir zaman sama lawan memingkut bara artis jape-jape lapas. Nang selamat orang nang alim fanatik. Kalau kada fanatik kada selamat di akhir zaman. Tak umpat-umpat. Apabila kita sudah mendengar dan mengetahui demikian keadaan kampung, kita berdiam kada memandangkan hukumnya, maka berdosa besarlah. Semalam sudah dibaca dalam Ihya.
Dosa besar orang alim apabila berdiam kada menyampaikan ilmunya. Si orang nang jahil apabila menggawi sesuatu sebelum menetapkan hukumnya, dosa besar. Guru bangir itu rancak baucap. Doakan kakak mudah diampuni Tuhan. Serba banyak dosa dini. Karena apabila mendengar sesuatu, misalnya mazhab, nang di luar ahli sunnah jamaah, sidin kada kawa membesarnya. Lalu merasa beban lawan sidin merasa dosa. Ada mazhab Islam jamaah. Ada lagi datang kena al-Islam, ada al-Irsyad. Semua itu adalah luar dari ahli sunnah jamaah. Semestinya sidin itu menyusun satu kitab menyatakan bahwa pendapat itu adalah sesat. Nang bujur begini, tapi maklum beliau sudah sakit-sakitan dan tua. Ada kawal lagi hendak maka itu tadi. Jadi merasa berdosa banyak lawan umat Rasulullah. Yang kedua daripada perintah Allah, menentukan sabab. Menentukan sabab. Napa jadi mandi wajib? Sababnya junub. Atau syarat. Ya kan? Menentukan syarat. Kurang nak sembahyang lebih dulu mengenal masuk waktu. Atau mani nang membatalkan, ya kan? Kada boleh berpandar sambil sembahyang dan lainnya. Nah, ketentuan sabab syarat dan mani ini dikata khitabul wad'i ngarannya. Itu hanya istilah usul fikih. Ringkasnya semua perintah Allah, baik wad'i atau kitab taklif, maka dua-duanya itu hukum syariat jangan. Mungkin ada yang belum jelas kalau dikatakan syariat. Hukum dari Allah Ta'ala, putusan dari Allah Ta'ala. Minta jelas. Nah, mengenai hukum dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ini, penentuan dari Allah Ta'ala, ini halal, ini haram, ini sah, ini batal, mutlak, jangan ditawar-tawar. Sudah beberapa puluh tahun orang-orang pejabat-pejabat itu meminta kepada ulama, minta cariakan kaul walaupun salamah-lamahnya nang mahalalakan nang haram untuk diumumkan kepada negara kemaslahatan umum. Satu di antara ulama yang mau memberikan kaul nang gaib itu nang dipakai untuk seluruh negara, maka ulama itu dosanya besar. Itu termasuk dajjal ulama itu. Karena setiap kaul yang gaib tidak boleh dipikuakan. Mereka meminta asal ada satu kaul yang mengatakan boleh, itu nang dipakai. Siapa nang menyatakan kada boleh, masuk penjara. Jadi siapa nang takutan lawan Tuhan, kada takutan lawan penjara. Siapa nang takutan lawan makhluk, membuliakan yang haram saja.
asal jangan masuk penjara. Ada nang berdiam lalu kada wani menyampaikan nang hak, maka sebutannya dalam hadis adalah hantu nang bisu, bukan ulama ngarannya hantu nang bisu. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. Siapa tidak memakai hukum Allah, kafir. Jelas Quran. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul zalimun. Orang yang kadang mau hukum memakai hukum Allah zalim. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun. Orang yang kadang memakai hukum Allah fasik. Yuk, kafir, zalim, fasik. Karena hukum ada dua, hukum Allah dan hukum makhluk. Siapa memakai hukum makhluk, zalim, fasik, kafir. Nang mengadakan Quran. Jadi lamun hendak berperkara, datanglah kepada hukum Allah. Jangan minta putusan hukum yang bukan hukum Allah. Kalau hendak lepas daripada zalim, fasik dan kafir. Ini orang Islam berperkara minta putusan bukan putusan agama Islam yang dipakai. Maka Islam orangnya kada puas menerima putusan agama Islam. Yakni ditaruh oleh Allah Ta'ala kan hukum itu. Nang kedua-duanya tadi baik wabai maupun taklif. Nang maulahnya Allah, bukan Nabi nang maulah, bukan. Oleh sebab itu orang nang kada memakai hukum Allah kafir kepada Allah, fasik dan zalim. Itu nang tadi nang bini nang wani nang laki tadi. Hukum Allah bari nasihat. Sudah diberi nasihat dianggapnya sepele nasihat itu. Lalu kita berjauh. Kita jangan ada di rumah lagi. Maginnya ya berhimat dah. Mun kita ada di rumah maginnya bakalangkangan ketawaannya di rumah. Datangnya ke rumah. Handak tangan kanan masih nabangkap mas. Dan jahitannya belum lagi rapat. Anunya tadi hendak beruduk jadi pacel apanya perbannya. Hendak minta perbanakan dan berbinian batal. Memarban serongonan kada kawa. Jadi kada berperban. Dan kelihatannya ini nambah hilang manu timbul. Manu hilang manu timbul. Ujar Dr. Agung, coba-coba nanti Rabu si saya lihat kalau bisa kita tutup yang di bawah, berulang-ulang sebuah tim di atas sini. Iya benar iwak awak tuan, mbahnya di karat di sini, kada ada uratnya karat ulang salah. Barang aja. Cuma jar kulon berbinian menwatas sedang di bawah ini adalah dibabak, ditutup, berulang-ulang di atas. Belum tentu juga kalau dapat hasil nang di kiri ini pulang kan dibabak, dibujurakan, belum tentu juga kalau hasil. Baik ke Surabaya aja jatuh. Namun di Banjar sini dikhawatirkan dokternya pecah kepala, dipukuli kenanakan. Kalau kena dicatokinya kenakan dokter ini artinya. Sing belah-belah aja. Lagung dicatoknya kepalanya pecah. Kasihan dokternya. Atau rumah sakitnya hancur, dibakar oleh beban tukang becak.
baik ke Surabaya aja. Tapi apabila ke Surabaya tidak boleh satu nang mengikuti. Pulang di rumah kawanan kada boleh. 4 dokter pribadi kada boleh. Selongon tulak. Di mana goreng? Wadah min Tuhan. Hanya kawin pulang kan. Tawaan ikam orang makam. Sehari semalaman kesakitan. Maka terbahagi hukum syara putusan Allah ini dengan 2 makna ini atas 7 bahagian yang tersebut di bawah ini. Nah, jadi hukum syariat, hukum Islam terbahagi 7. Nomor 1 ngarannya wajib, tapi wajib pada syariat, bukan wajib pada akli. Kalau wajib pada akal, kada diterima oleh akal, lamun kada ada. Nah, adapun wajib pada syariat, barang yang dapat pahala jika dikerjakannya dan dapat dosa jika ditinggalkannya adanya. Belain telah wajib pada akli dengan wajib pada syar'i belain maknanya. Kalau wajib pada akli kada menerima akal kada adanya. Kalau wajib pada syariat apabila digawi berpahala, bila ditinggalkan berdosa. Si bini tadi apabila inya taat lawan laki maka masuk surga. Apabilanya wani lawan laki masuk neraka. Ujar orang bahari, bini-bini nang bisi laki kunci surganya di tangan laki. Apabila lakinya senang maka surga si bini itu. Lamun lakinya sare neraka hidup-hidup. Padahi pian teman bisi anak bini-bini belakian sudah dipadahi, bisa-bisa membawa diri untuk nyawa di rumah laki. Bapandar atau berpikir dulu jangan asbun. Kalau asbun itu asal babunyi. Lain hasbuna bahari hasil buntut nalo.